Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Kawowo nu gbe yawo agere le kpɔmene to. Hello! On behalf of Ceana, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Ceana 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Ceana 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Ceana has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Ceana is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., we build Ceana 2026. Join us to make history. Ceana 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.ceana2026.org for more information. See you there. 2026. Yes. Welcome you. DMV. Yes. Siena 2026 DMV will welcome you. Thank you. Ago, Ago, Ago. Yes, yes, all years. United Voter Association of New York, UVA, cordially invites you to its one of a kind and end of a year and fundraising event. Under the theme Celebrating Student Excellency. Date Saturday, December 13. Venue Eastwood Manor, 3371 East Chester Road in Bronx, New York, 10469. Time 8 p.m. to 2 a.m. Remember, cocktail hours start from 8 to 9 p.m. sharp. Tickets are only going for $80 for adults and $20 under 13 years old each. To reserve ticket, please call any of the organizers on the flyer. Come and let's dance the night away and raise funds to support our student excellency. We have raffle tickets on sale at $10 each. First prize, air fryer. Second prize, juice blender. Third prize, consolation, and a few other mystery prizes. This will be a night of forever memories. See you there. Ago, Ago, Ago. Yes, yes, all yes. United Voter Association of New York, UVA, cordially invites you to Yo. its one of a kind and Nyawezo. end of a year and fundraising Nyawezo. event under the theme Celebrating Student Excellency. Date Saturday, December 13. Venue Eastwood Manor, 3371 East Chester Road in Bronx, New Yeah, man, York, different- 10469. Time different 8 p.m. to 2 a.m. Different times, different time Remember, zones. cocktail hours starting Yeah, from 8 to 9 p.m. sharp. Tickets are only going for $80 for adults and $20 under 13 years old each. To reserve ticket, please call any Awo of the mi gbena organizers on the bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gbena satana be awo blo e. Awo blo awo blo awo blo e. Awo blo awo blo awo blo e. Mi gbena bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gbena satana be awo blo e. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya, dala ye tu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya, dala ye tu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gbena bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gbena satana be awo blo. Nɔviwo mi gbena bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gbena satana be awo blo. Yo, Miawezo. Miawezo. Arizona, Ghana, Sue. Maybe I'm your servant, but Yeah, man. yeah, yeah, okay, here may are different, like different, like a like a different times, different time Exam, zones, Santa. Afi ƒe gaƒoƒoe. Ah, Indio, Can I say that? Yeah. Yeah, Did man. you hear me? Yeah. Mata because me ame be fia yin kaka me nya me do hin menye fia yin afima. Wale wale aha ba ba do. Anyway, mi va mi asra vegbe. Mi va mi asra vegbe. Ŋdi, ame yiwo le ŋdi me, ame yiwo le ŋdɔ me, ame yiwo le ɣetrɔ me, xexea me godoo. Miva míasrɔ̃ ʋegbe. Ye ma akpe akpe na mi. Anyway. Okay, ye ma. Ye ke ma. Yo ke. Míaƒe go ahead. I dana. Yo. Míaƒe Okay. Míedo le mía le mía gbɔ le Ghana afia. Eƒo fi. Emereku yi Dr. Dogbe ɔbɛ enɔ nya ɖe gblɔm ebe. Le mía gbɔ le Ghana afia, eƒo fiẽ ga asieke. Wow. Míezu zã. Akpe na mi. Le le mía gbɔ Ghana afia la, eƒo fiẽ ga asieke kple afã, ga asieke miniti atɔ̃. Eƒo ga ga asieke miniti atɔ̃ alo ga asieke kple aɖaʋuʋuʋu atɔ̃. Ɖe ma ta míedo fiẽ na Siana selawo katã tso Ghana. Ŋkɔnye nye Dr. Dogbe. Mele mɔ dzi egba kple aƒenɔvi ka. Yo, Dr. Dogbe, wogbɔna ta ke dana mi ɔbe nɔ nya ɖe gblɔm afi. Oh, bebe time zones akwa, time changer yekuma. Yo, enyo, Enyo. akpe. Yo, Ah, mía- davero. Ee, ye koe ma xexea me godooa, abe alea ke be mí katã míenya Mawu ƒe nuwɔnawo ɖewo le vovovo. Ale be afi ame aɖewo le ŋdi me, ame ye nye ame aɖewo ƒe zãtsiƒe. Ale be xexea me gatrɔ le Amerika nutoa me afi ya. Ale be ame yiwo le Afrika nyigba dzi vevietɔ mía de Ghana, wova le ŋgɔ na mí gaƒoƒo woame atɔ̃ katã. Ya tae eye wòƒo ga asieke le aƒea fifia hafi wòƒo ga ene le míawo mía gbɔ. Ta mí mía nɔviwo hegayi zã me vie gake wodzra ɖo wobla akpa ɖe ŋu ta mina midzo mía ate ɖe ŋu. Ke ɖeko míabia dɔkta be nede kpo ɖeka me na mí ne míaɖo míable godzi míava. Ta wònyo. Ee, míable godzi míable godzi míava. Alo Fosirus, lɔya nya ɖe le afi wa. Ee, magblɔ be míabla akpa. Ah, ye ma. Ɖevi agaɖu kokoe. Míabla akpa nava. Eha, míabla akpa, míable go. Yeah. Eh, Okay. Kedok. Eugene mi. Eh, egbɔna. Egbɔna kpee. Ee, abe ale wogblɔe ene, akpe na mi. Ye ma míese tso anyinɔƒea gbɔ. Ta míegbɔna kpuie ne mía ase eha ɖe. Ta hafi mía ase ha, abe ale míenya ene, míeɖe kuku na mi, mi elɔ̃ show alo mi like abe ale English yevuwo gblɔnɛ ene. Ale be ne me eŋlɔ ŋkɔ alo me subscribe oa, míeɖe kuku na mi mia a subscribe. Ale be ne mia a ate ɖe mía ŋuti ne mia akpɔe. Ko ke sia yi nu sia nu yɔm mi míelea, nenye be míenya ege ɖe mɔ dzi koa, alea ko la, miekpɔ ge be woa agblɔe na mi be o, o, Siana tɔwo va lo elabe Siana míaƒe wɔnawo sugbɔ zã e ta e míeɖe kuku na mi ne mia ate ɖe mía ŋu esia yi ta ye ma meɖe ku enya ɖe gali hafi ne mía ayi atrɔ. Doc, meɖe ku mabia na ame ɖe be ya sign ɖe emɔ ka dzi wòato hafi ate ŋu awɔe le YouTube a because ame ɖewo dzi be yewoawɔe gake munya le wowɔe ne o. Ne ate ŋu to me na mia, ade mia dzi Yo. paa. Akpe eye akpe ale wo subscribe ta ne mie trɔ gbɔ fia mi se eha ya kɔ ne mi trɔ gbɔa enya nyuie ma ta efo Godson gblɔm be maɖewo lia monye ale wo ewɔna no be subscriber ɖe egɔme ɖe English yevo be subscriber alo na ŋlɔ ŋkɔ ɖe YouTuber ɖe egɔme ɖe hã ta ne miewɔ kɔa ne miato me ta nyo be ne ebie biabia ma ta miatrɔ gbɔ fie elo mi se ha ya fie kɔa ne mia atrɔ agbɔ ko ne mia ayi wɔnawo dzi ne egbea yo akpe na mi. I shiver, no, I shiver. I shiver, I shiver, I shiver. Ekeke wɔ. I tell you. Yo Yo. akpe akpe na mi ta mi agbadzavi aɖe ma ege ɖe etɔa me. Ta ɔbe mia ako xema ada ɖe afi ma. Fifia Dr. Dogo kple wotɔ wogbɔ ta ne mia age ɖe enyawo dzi. Yo ke ye ma miawo zɔ ɖe. Marakulo Akpe. ma mabia nya ɖeka dɔkta hafi míayi dzi Dr. D. Subscribe aleke míegblɔ ge ɖe ʋegbe. Enu eve ye míakɔ asɔ kple enya ma be míasɔ mía subscribe nane. Zi geɖe la, ne wobe wo subscribe na nanea, efia be woxe fe ɖe ta. Ta míadzi míagblɔ be míexɔe ƒle. Axɔ nu ma aƒle. You subscribe to it. Efia be exɔe ƒle. Ke ne be míawɔ be ɖeko nege ɖe eme, afi ma mía mía míate ŋu dze masi me na wò leke na age ɖe eme na atsɔ ŋkɔ dzesi ɖe akɔ ge ɖe eme. Efia be you have subscribed to it. Ta ɣeaɖewoɣi mí subscribe na to sites ɖewo yiwo ke míetsɔna míaƒe email kɔ kɔ gena ɖe eme. Edze be ame sia ame nage ɖe eme. Le afi ma mexe fe ɖe ta o. Gake ne edzi be nàxe fe aɖe ɖe ta hafi age ɖe eme kɔ, ke míegblɔ be axɔe aƒle. Ke ne yiwo ke na nakɔ dzesi aɖe ko la dzi be wò hã nawɔ leke na na age ɖe eme. Míakɔ nya ma ame eve akɔ aɖo teƒe. Akpe. Akpe, akpe. Esrɔ̃ ko míele Akpe ta. gake doc, doc ne mata gblɔ register, ne míegblɔe le register, ma ma manɔ easier na ame yiwo yi No. mese subscribe ame. Alo it would not be the Register efia be ɖeko míagblɔ be le akpa ma godzi be nàŋlɔ ŋkɔ ɖe eme alo nàŋlɔ ŋkɔ. Register fia be eŋlɔ ŋkɔwò ɖi alo nàŋlɔ ŋkɔwò. Ame míakɔ aɖe akpa ma me. Bubuwo li mía ame sia ame ate kɔ kpe ɖe eme hafi. Eya ewɔ be ede ɖokuiwò hame ene. Ame ɖokuikpɔkpɔ de eme ta eko ɖokuiwo de eme. Ne ma? Subscribe. Mekui. E ta Yes. nukpɔlawo, nyaselawo, mi mi ko mia ɖokuiwo de me na mi ale be mialɔ̃e. Ye nye nu ka like and share. Miame share, miame like na lɔ̃e. Ena da asi ete be o nu ya adzo dzi na ye. Siana TV a ne yi ŋgɔgbe loo ko ke ege ɖe eme akpe na mi. Eyo mizo. Yo, akpe yema tututu yema yegblɔ. Yo, akpe eƒo efie gasieke miniti wuie ene le Ghana. Eya ta egbe míalɔ fia nyi ya mía míalɔ le efie gasieke ya mea. Ye nye Fifia la game fianyi. ɖe ko. Nyata yi dzi ɖo. Ta fianyi ye nye egbe míalɔ. Ta míedo fie na Siana TV selawo katã kple amewo katã le Siana TV kpɔm. Míedo fie na mi. Míeva ɣetrɔ ya alo fie ya be míaƒo nu na mi kpuie tso míaƒe nudodowo ŋu. Míele nu fiam tso dɔwɔnya yiwo míezãna kɔ ɖea nuwo fianae la ŋu. Ʋe ya va yia, míeƒo nu tso dɔwɔnya ƒe ha vovovowo ŋu. Ke fie ya, dɔwɔnya yiwo doa ka kple míaƒe nudodowo nu ye míele woawo ŋu míele nu ƒo ge tsoe. Madze gɔme akɔ nuawo ŋu kɔ aɖe asi dɔ ŋu na Davi Kafui. Ŋkɔnye nye Dr. Dogbe ye nyɔnu ya ke le xanyegbea ye nye Madam alo aƒenɔvi Kafui. Davi Atsufi mete ŋu le anyigba o ta Kafui wɔ dɔ ɖe eteƒe. Míe nu ƒom tso dɔwɔnyawo ŋu abe ale yi ke megblɔe ene. Ke le amegbetɔ ƒomea ƒe agbenɔmɔnuwo mea, ku ɖe mí eveawo nu hã, nudodowo nye míaƒe akpa aɖe eye ke nye míaƒe dekɔnu ƒe akpa aɖe. Ne míeɖe nuɖuɖu ɖa, nudodo ganye alo nu yiwo ke míekɔna tsyɔna mía ɖokuiwo be wòaxe amame ne mía, enye nu vevi ɖe yi ke ŋuti míewɔna. Míedoa nuwo ɖe nɔnɔme vovovowo me. Ɖewo be wòadze mí, ɖewo be wòaxe amame na mí ye ɖewo be míaɖe kɔnu aɖe wɔwɔ afia. Ta ne míele nu ƒom tso nudodowo ŋua, egbea ɖeko míe nu ƒo ge tso nudodowo ŋu kpuie ko. Ke ɣebubu yia, ne hiã susu yi ke ta wodoa nu ɖe nɔnɔme aɖe me ɖe hã, nufiafia bubu agava ayi ɖe edzi. Ke egbea, míaƒo nu tso nu yiwo katã míezãna le míaƒe ŋutigbe alo ɖe míaƒe ŋutilã ŋu. Ŋutilã la, míesrɔ̃ nu tso eƒe akpakpawo va yi. Míesrɔ̃ nu tso míaƒe tagbɔ ŋu. Míesrɔ̃ nu tso míaƒe logome gbɔ ŋu. Míeƒo nu tso míaƒe afɔ gbɔ ŋu. Ta nu yiwo katã míezãna le afɔ gbɔ be wòtsyɔna míaƒe afɔ dzi alo wòtsyɔna míaƒe afɔ ŋu hã, ŋkɔ yiwo ke le wo ŋkɔ le wo si evawo ɖenɛ. Ne wodo nu ɖe nɔnɔme me alo wota wodo enu ɖe nɔnɔme mea, woyɔnɛ. Nu yiwo nu ƒomevi ke míedona ɖe míaƒe tawo gbɔ eye míedona ɖe míaƒe ŋutilã li me alo nu yiwo katã míegadona tso míaƒe ƒodo gbɔ va ɖo afɔ gbɔ hã, míe nu ƒo ge tso nu mawo ŋu. Dɔwɔta wɔnyo le mɔ dzi nɔ ge anɔ video ɖewo ɖem anɔ mía fiam. Ta ne míezɔ ɖe ŋgɔa, míebe míaƒo nu tso nya aɖewo ŋu. Le míaƒe nudodowo mea, enya míesena ɖewo nye zi geɖe la, nya gbadza míezãna tsɔ fiana míaƒe nu yiwo míedona ɖe ŋuti alo míaƒe nudodowo, our clothing forms a. Zi geɖe amewo gblɔna be do ye nye nya yi ke bɔ koŋ le ʋegbe me. Gake nudodoa, ele nɔnɔme vovovowo me. Le teƒe aɖewoa, míezãna atsyɔ, akpa aɖewoa, míezãna agba, afi aɖewo míebe da ye do, bla kple bubuawo míezãna. Wogblɔna be amea bla ta, amea ɖɔ kuku, amea ta avɔ alo amea tsyɔ avɔ. Wo katã míezãnɛ. Nɔnɔme yi ke me nua nɔna hafi eʋeawo kple ŋutilã ƒe akpa yi ke nua xena hafi woɖena ŋkɔ mawo abe wɔnafianyawo ene tsɔ ɖɔnɛa. Ƒo alo tsɔ ƒo nu tso nu ya wo ŋue míegbɔna nu ƒo ge tso egbea. Ne azɔ míalé ŋku ɖe nudodo ƒe wɔnafianyawo ŋu koŋ. Míakpɔ video ɖe gbã. Ɖɔkta Wɔnyo afia mi video gbãtɔ. Míalé ŋku ɖe nyɔnuvia ƒe nudodo ŋu tso afɔ gbɔ va da va da asi ne eta gbɔ, etso eta gbɔ va da asi na afɔ gbɔ le videoa me. Evelia, míagakpɔ video bubu eyi ke akpɔ ŋutsuvi aɖe ƒe enudodo hã le yi ke wòdo ŋe tso afɔ gbɔ le wòzã avɔ ɖi míakpɔe. Eyomea, míakpɔ nɔnɔmetata tɔ aɖewo yiwo ke ɖe míaƒe nudodowo fiana wo tɔxɛ wo tɔxɛ. Nenye be Dɔkta Wɔnyɔ ate aƒo video gbãtɔ na mía, ke aƒoe kɔa, ne maɖe asi emɔ ŋu ne Davi Kafui. Ne video meva o hã, ke míayi dzi. Yo, akpe eh, Dr. Dogbe yi be videoa ele nuya egbɔna egbɔna kpuie gake mía nɔ dzi yim ne videoa na ava. Yo, akpe. Doc, but na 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 read na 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 private chat na. Yo, akpe ale be míaƒe nu ya eh, míaƒe wɔnawo eh, abe ale miekpɔ me ene eh, edzi yim um, ale be abe ale miesia na Dr. Dogbe wogbɔna nu ƒo ge tso dɔwɔnya siwo míezãna le nudodowo me. Um, ale be abe ale mienya na Siana Convention egagbɔna eƒe ya gbɔna me. Eh, ale be eh, míawo ŋutɔ miesi míekpɔ le eƒe yametɔ eh, eva yie eh, ta eh, egagbɔna kpuie ta míedi be ne ame aɖe ŋkɔ aɖewoa ke amea neŋlɔ ŋkɔ eh, Siana Convention. Hello! On behalf of Siana, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Siana 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Siana 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise, a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Siana has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talent, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Siena is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., we build Siena 2026. Join us to make history. Siena 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.siena2026.org for more information. Awo See you mi there. gbe na bosanu be awo blo nɔvio. Mi gbe na satana be awo blo. Yes. Awo mi gbe na bosanu be awo blo nɔvio. Mi gbe na satana be awo blo. Awo blo awo blo awo blo. Awo blo awo blo awo blo. Mi gbe na bosanu be awo blo nɔvio. Mi gbe na satana be awo blo. Jokatɔ jojo nyanyanya, dala yesu ɖe gbe. Jokatɔ jojo nyanyanya. Adzetɔ jojo nyanyanya, dala yesu ɖe gbe. Yo, akpe akpe na mi. Eh, ta míaƒe eh, Siana eh, convention a ye ma míegblɔ be egbɔna. Eh, ta míakpɔ woƒe boblododoa ɖa ale be ne mía atrɔ gbɔ. Ago, Ago, Ago. Yes, yes, all yes. United Voter Association of New York, UVA, cordially invites you to each one of a kind and end of the year and fundraising Dallas, event Dallas, Dallas. P.D. Miba, under the theme Celebrating Student Excellence. Date Saturday, December 13. Venue Eastwood Manor, 3371 East Chester Road in Bronx, New York, 10469. Time 8 p.m. to 2 a.m. Remember, cocktail hours start from 8 to 9 p.m. sharp. Tickets are only going for $80 for adults and $20 under 13 years old each. To reserve ticket, please call any of the organizers on the flyer. Come and let's dance the night away and raise funds to support our student excellency. We have raffle tickets on sale at $10 each. First prize, air fryer. Second prize, juice blender. Third prize, consolation, and a few other mystery prizes. This will be a night of forever memories. See you there. Ma, mrakpɔe be Hã, miba leke ne se Siana ŋkɔe. Eh, alo ɖevi aɖe na mia ye mie eh, asi trɔm le mia ɖokui ŋua miakɔ nɔ nu yɔ. yo akpe. Yeah. Neva mi. Siana, Eh, yo. Abe le mese wo ŋkɔa alo le mese wo ŋkɔa, enye ɖoɖo tɔxɛ ɖe yi ke mide habɔ eh, mide tome ku ɖe eʋua ŋu, eʋuawo katã ŋu be eʋuawo katã woava míawɔ ɖeka, mía asrɔ̃ eʋegba, míatu eʋegba ɖe ŋgɔ. akpe. Ne míawɔ ɖeka ne wòade ʋe, ade ablotsi, ade yevunutowo katã. Akpe. Akpe, akpe. Ah, Ɛhɛn. Eke fe blibo. Eh, eke fe blibo ɖeko menye gbe aɖe ɖe o. Míewɔ dekɔnu hã. Ye ne míeƒo ƒua, míedzɔ nu vivivi. Eva wɔ edzra aƒe ɖo. Akɔ wu ŋgɔyidɔ le aƒe. Eh, míetɔ kpɔ kɔdziwo, sukuxɔwo, eh, lab, wotu lab ɖe Lolobi. Yeah. Ewɔ tɔdzisasa alo bridge yi ne sukuviwo to dzi le agɔgɔe. Wow. I think they went this Míetu sukuxɔ le Dawagba. Zion. Dawagba. Yeah. Wowɔ eɖewo le Togo. Okay. Eh, elabe dukɔ me tɔ̃ ye ƒo ƒu. Wow. To Ghana, Togo, Akpe. Miawoe le Benin. Eh, ta ye ƒo ƒu. Ewe. Ke ʋegbetɔ Okay. yiwo ke le Amerika kple Canada. Eh, ame aɖewo tso míese ɖewo ŋkɔ le Nigeria. Míese ɖewo ŋkɔ le Switzerland also. Ame ɖewo hã le UK. Woawo ɖewo li wogena ɖe mía dome. Ta ʋegbetɔwo ko ne míekpe asi ko mi míata wɔ. Eh, Ta míaƒe zimenɔla gã hã nɔna mía dome, enɔna ka dzi. Ne míeyi ŋusẽ fia ko enu ŋlɔ ge afi kpɔ ge fia. Ye nye eh, Dr. Tsatsu Nyamadi. Ye hã eh, enɔ mía ŋu korokoro abe ɖe wònɔ mía makum. Ta ele afi ma míakpɔ. Atsa ɖe sia ɖe wɔmee nèle akpɔ. Ta míazɔ ɖe ŋgɔgbe. Eh. Akpe. Miawoe le dɔ wɔ kakaka. Mawu ne yra mi wòado ŋusẽ mi. Amen. Na mi. Yo. Ta Ye ma ke mía ayi wɔnawo dzia, ee, Davi Kafi mereku ke ee, ele gbɔ. Alo enya ɖe gale ame aɖe si be yeagblɔ fi Davi Kafi na akplɔ mi adzoe. Ah, ne yi dzi sɔ. Yo, Davi Kafi ke mereku yi dzi. Medo fiẽ na Siana TV kpɔla kple eselawo katã. Ŋkɔnye nye Kafui abe le ke mise va yi ene. Ke misrɔ̃ nu tso dɔwɔnyawo ŋu abe le ke míaƒe fiala Dɔkta Emmanuel. Mísrɔ̃ nu va yi tso dɔwɔnyawo ŋu ke egbea míaga ayi edzi kple dɔwɔnyawo ke. Ke dɔwɔnya ke míaƒo nu tso eŋu egbee nye dɔwɔnya yiwo ke mízãna le míaƒe nudodo dɔwɔnya yiwo ke mízãna le míaƒe nudodowo me tso míaƒe tagbɔ va se ɖe míaƒe afɔɖome. Awu, afɔkpa nane sia nane ke míadona ɖe míaƒe ŋu alo míaƒe ŋutilã ŋu ko míegbɔna enu srɔ̃ ge tso wo ŋu. Míasrɔ̃ nu tso dɔwɔnyawo abe tsyɔ, tsyɔ, gba, ta, ɖɔ, bla, do kple bubuawo ŋu. Ke míakpɔ nɔnɔmetata ɖe zɔ alo video ɖe le míaƒe mɔ dzi. Aƒenɔvi ya enye mía dometɔ ɖeka. Davis wɔ enye aƒenɔvi zãgɛ meƒo asi le dekɔnu ŋu. Ne eva dekɔnu ƒe akpa dzia, evivie nɛ ŋutɔ. Ta eƒe nɔnɔmetatae mi. Míakpɔ eƒe nɔnɔme tso eƒe tagbɔ dzi va se ɖe eƒe afɔɖome. Enua ko wòdo ɖe ŋui nane sia nane ke le eŋuia, míalé ŋku ɖe eŋu ɖekaɖeka. Míakpɔ be leke wòkɔ do nuawoe. Mígblɔ be mído nu gake leke ke míkɔ do nuawoa, ŋkɔ bubu alo dɔwɔnya bubuwo gale ke mízãna na enuawo. Enuwo ƒe ŋu ɖe mía nɔvia ŋu akpɔ atsyɔ̃ɖoɖo atsyɔ̃ɖoɖo ke me wòle ne míalé ŋku ɖe eŋu ɖekaɖeka. Ne nya ɖe le ame ɖe sia, ade ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mí ne míalé ŋku ɖe eŋu le fi mi. Dɔwɔnyawoa, wozɔ kple enuwo ƒe ŋkɔwo. Dɔwɔnyawoa, wozɔ kple enuwo ƒe ŋkɔwo. Ta míalé ŋku ɖe eŋu. Ke ne míkpɔ nɔnɔmetata ɖe zɔ evelia, míakpɔ be míafo ɖe ekɔ avɔ ɖe asi be yeata alo be yeagba. Ta ne nɔnɔmetata ɖe zɔ alo video woate ŋu aƒoe ne mía, míakpɔ le yi ke wòta avɔ alo le yi ke wòhiã be míata avɔ alo ŋutsu nata ŋutsu vɔa, míakpɔe ɖa alo míalé ŋku ɖe eŋu ne míade ɖe míaƒe dzeɖoƒea. Míagalé ŋku ɖe nɔnɔmetata bubuwo ŋu. Míakpɔ mía nɔvi ɖe ebla ta alo nane le wo ta. Míakpɔ leke wòkɔ wɔe ɖa. Míagalé ŋku ɖe mía nɔvi alo mía fo bubu ŋu. Míakpɔ eƒe afɔ gbɔ. Míakpɔ be nane ele eƒe afɔ. Nu kae nye nuɔ? Kple nu ka wɔ wòle kple nuɔ? Míalé ŋku ɖe enu kemiwo bete ŋu. Ke ne míva nɔnɔmetata etɔ̃lia gbɔa, míagalé ŋku ɖe eŋu alo míagakpɔe be mía nɔvi bubu, nyɔnu bubu le fi mi. Ele atsyɔ̃ɖoɖo nyuitɔ ɖe me. Míalé ŋku ɖe nua ke bete eƒe akɔta, eƒe asi, eƒe alɔ, eƒe alɔ. kple eƒe abɔdome alo eƒe abɔdome míakpɔ nane sia nane ke le eŋua, míakpɔ be leke wòkɔ do nue, eƒe akɔta míakpɔ le wòkɔ do nue. Ta mía katã mía alé ŋku ɖe eŋu ada wo ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mía alé ŋku ɖe eŋu. Ne mígakpɔ nɔnɔmetata bubua, dɔwɔnya ke le fi mie nye ta. Nya ke le fi mia ye nye ta. Ta avɔ. Ta avɔ. Ta avɔ. Nyɔnu woame etɔ̃ ya le fi mie ta míakpɔ ta. Ta avɔ. Ne wobe ne wota avɔa, ne míelé ŋku ɖe mía nɔwo ŋua, míkpɔ be tso woƒe ƒodome va se ɖe woƒe afɔ gbɔa, wota avɔ. Ke leke wokɔ ta avɔ hafi míele woƒe dzedzeme kpɔ o, ta míalé ŋku ɖe eŋu, milé ŋku ɖe ne miakpɔ leke wokɔ ta avɔ ɖa. Ta míaƒe avɔ ye ke. Avɔ ke nye míaƒe avɔ yi ke míezãna le míaƒe department le Eʋegbe nusrɔ̃ƒea. Eƒe ɖe ye ke. Ta ne ame ɖe hiã mía, ate ŋu ɖo ga ɖe mí míaɖoe ɖee. Míaƒe avɔ ye ke. Eŋkɔe nye Xegbe Xedona. Xegbe Xedona. Ta míaƒe avɔ ƒe nɔnɔme ye ke. Xegbe Xedona. Nyɔnu, leke nyɔnu kɔ avɔ. Xegbe ye xedona. Bird. The Xegbe bird ye speaks xedona. its language Ke ke to translate. aha ye gblɔ me me be mabia be na translate ne míase. Míanya yiƒe A bird speaks its language. A bird speaks its language. Its own language. Okay. Ta Le avɔ français me eke. ɖe, Ne me ma le le ɔze eh, da da nyo mereku agblẽ na mi ɖe français gbe me. Eh, Míate translate abe l'oiseau parle la langue des oiseaux. Merci beaucoup. Eh, merci. Okay. Ok, ke míayi dzi. Ta avɔ eke me be mata. Ta míalé ŋku ɖe eŋu leke nyɔnu kɔ ta avɔ ɖe nu dzi. Ene be nu dzi efia be ŋka edo nu bubu ɖe eɖome alo ete hafi ata avɔ ɖe edzi. Ta makɔ avɔ akɔ to nye megbe. Nyemedi be avɔ ne didi va ɖo nye afɔ ɖome o elabena medo nu ɖe nua ɖome ta mata avɔ ɖe edzi. Ta malé avɔ le akeke nye atame viɖe. Ta meta avɔ. Mekeke emegbe lée ƒoƒu viɖe be magadidi akpa o. Ya meblɛ mekɔe kɔ ta ɖe ɖokuinye ŋu. Mekɔ akpa gbãtɔ kɔ de nye alime wɔ akpa ke. Hafi mekɔ susɔe kɔ zɔ dzi. Ye mezɔ dzi nyemezɔ dzi ko ɖe asi le ŋu o. Mezɔ dzi meŋlɔe viɖe hafi mekɔe kɔ de evelia me be wòali ɖe nye ali sesĩe ɖe be magage o. Ta nye avɔ yi ke meta ya yi ke. Ne nya ɖe lia, ami ate ŋu ade ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mí ne míayi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi. Akpe. Yo, akpe, akpe. Ta míaƒe nusrɔ̃lawo, eh, nyaselawo kple nukpɔlawo, Ekpo ale wowɔ mee ale be wotana avɔe, so how to put on a cloth, as you see here, the beautiful dressing here, how the process is done. Ta akpe ne Davi míaƒe nufiala Kafi. Eyo, akpe. Ke míayi dzi kple avɔ ke. Bubu míagakpɔe nye sa. Sa. Sa avɔ alo gu avɔ. Le míayi sa avɔ ɖe ali. Ale meta avɔ yi ke nye nyɔnu ƒe avɔ tata. Ne mílé ŋku ɖe woƒe ame evea ŋua, míakpɔ be vovototo le woƒe ame evea dome. Efia be nyɔnu ƒe avɔ tata alo nyɔnu ƒe avɔ sasa eto vo na le ŋutsu sa avɔ. Nyɔnua, nyɔnu ɖe ta avɔ abe aleke mete gbã ene. Nyɔnua ɖe ta avɔ gake ŋutsua wosa avɔ. Ne míebe wosa naɖea, efia be wode kɔ alo kɔsasa le nuwo ŋu. Ya efia be wosa nuwo. Wosa nuwo, wose, wose. Wode kɔe. Efia be wose, wose. Gake le ŋutsu ƒe avɔ sasa mea, ŋutsuwo sa avɔ. Ta ne míekpɔ le eƒe me sia, eto vovo ne Le eme sa nyɔnu le eme ta nyɔnuvɔ gbã eto vovo ne leke ŋutsuwo wosa woƒe avɔ. Ta ne ŋutsuwo be woasa woƒe avɔa alo wosɛ ɖe axa dzi. Mígasa avɔ ke tsɛ ɖe axa dzi alo aklito. Ta ne wosa avɔa, mɔnu vovovowo le mi ke mísa avɔ. Woate ŋu asa avɔ ɖe yɔnu alo míasɛ ɖe axa dzi alo aklito. Ta yae nye avɔsasa alo avɔgugu akpe. Sa hã egale mɔ vovovowo nu abe leke míkpɔ sa gbãtɔa, míkpɔ velia tsɛ. Bubu tsɛ gale mísa avɔ tsɛ ɖe kɔme. Etsã ne time ma mía dzilawo yie ɖe sukua, awu meli oa, wogblɔ na mí be ɖe yewosa avɔ ɖe kɔme. Aha, ta avɔsasa tsɛa, mígasa avɔ tsɛ ɖe kɔme. Ta ne be mísa avɔ ɖe kɔmea, ekpɔ ne wɔ aƒe sa avɔ ɖe kɔme ɖi. Ta ya ya míakɔ avɔ akɔ va míaƒe axatome alo míaƒe akɔ do drodro me. Ne míwɔe le, gawɔe le. Efia be mísa avɔ ɖe kɔme. Mísa avɔ ɖe kɔme. Mísa avɔ ɖe kɔme. Akpe. Míayi dzi míagakpɔ dɔwɔnya bubu yi ke nye do. Yo, akpe na Míagakpɔ wò, dɔwɔnya akpe na wò bubu. nufiala. Yi meɖe kuku ɔbe maɖe biabia Amara, ɖe eh. Uh-huh. yi Davi Palom alo Paloma Make. Hello. Yi ebe meɖe kuku maɖe axlẽ na mía. Ŋdi ƒe biabia ne Míaƒe nufiala naɖo ŋua. Eƒe meɖe kuku medi be mabia be avɔ koe míate ŋu asa mahã? Ok. Ne matsɔ aɖo ŋua, menye avɔ ɖeɖe ko mi sa o. Menye avɔ ɖeɖe ko mi sa o. Mi sa katsɛ, eka. Ame ɖewo tsɔ yɔe be nubla nublaka alo nublatse. Ta ne mi do nu vɔ, ne mi di be enua ne sesẽ ɖe mía ŋu alo nua ne li ɖe mía ŋua, míegakɔ nu bubu yi ke le eka ƒe nɔnɔme akɔ bla dzi be wòasẽ ɖe mía ŋu yi ke be enua magage le mía ŋu o. Ta mígasa nu bubu tsɛ ɖe míaƒe nudodo dzi be enua nali ɖe mía ŋu yi ke be maga age le mía ŋu o. Ta mígasa nu bubuwo tsɛ abe nublaka alo nublatse. Akpe. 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 Ye ma. Yo, ta mereku ne Ta biabia míayi bubu dzi aɖe kple le ame aɖe si. dɔwɔnya. Mereku yi dzi. Ee. Abe leke mínya be Ɖɔkta Mako ebe yeagblɔ nya ɖe. Eye ɖeko magblɔ be ne biabia aɖe le ame aɖe si alo be amea be yeaŋlɔ nanea, ne kɔe kɔ da ɖe teƒe ya, ekpea dzi le afi ma, emɔ ƒe kpea dzi afi ya amewo de nu yiwo ɖo alo comment section a, comment abe ale Davi Paloma Make ebia biabia na ye woate ŋu ade biabia ɖi alo woate ŋu a aŋlɔ mitsɔe be enya aɖe li wokpɔe be nenemae woyɔnɛ alo wobe yewoagblɔ nya bubu aɖe woate ŋu aɖe ɖe afi ma. Yo, akpe nufiala Mreku ke yi dzi. Yo, akpe. Abe leke mía katã mínya be míle nu srɔ̃m alo míle nu ƒo tso nudodo ŋu, vevietɔ awu, afɔkpa, nu mawo katã ŋua, ne meyɔna ɖe, nyemeyɔe ɖe amieƒe alo lé woyɔe le wo gbɔ oa, elabena ʋedomeawo me nye ta medze mado ʋedomegbe. Aha, ta ne aŋlɔtɔ ɖe li, tɔŋutɔ ɖe li, agaƒe alo ame bubu ɖɔ lia, ne nyemele nya yɔ ɖe lé woyɔe dzi oe, atɔ na míanya le míaƒe dzeɖoƒea ne míabe te míasrɔ̃ nu tso mía nɔnɔewo gbɔ. Akpe. Ke míayi dzi kple dɔwɔnya bubu yi ke nye do. Do. Do awu avete alo agbote. Ame ɖewo yɔe be avete alo vete. Mía ame ɖewo tse míeyɔe be agbote alo a. Talegbe hafi awu wòalɔ míaƒe abɔwo katã ɖe eme alo míaƒo míaƒe abɔwo katã ɖe eme ya tse le mí doɔ. Hafi mígadoɔ awutewui, awutewui ye nye awu yi ke mídoɔ ɖe míaƒe nuɖome hafi doa awu ŋutɔ ɖe edzi. Mídoe ɖe míaƒe nuwo dome hafi doa awu ŋutɔ ɖe edzi. Aha ye nye míaƒe awutewui. Míagakpɔ do ke. Ne wobe do la, ne wobe doa le yi ke nye dɔwɔnya yi ke míezãna le míaƒe nudodowo mea, enye ale yi ke. Míƒoa mía ɖokuiwo ɖe nane me. Míƒoa mía ɖokuiwo ɖe nane me be míaɣla míaƒe amame, míaɣla míaƒe amame alo míaƒe akpa vevi aɖewo ɖe nua me be maganɔ dzedze ame sia ame nanɔ kpɔkpɔ o. Míaƒe akpa ɖewo abe míaƒe no, míaƒe amame, míaƒe afɔgbɔ, míaƒe ta kple míaƒe teƒe vevi ɖewo medi be nenɔ dzedze ame sia ame nenɔ kpɔkpɔ ta míɣla mía ɖokui alo míƒoa mía ɖokui ɖe nuwo kemiwo me be womagadze ame sia ame nanɔ kpɔkpɔ le ɣeyiɣi ke medze be woakpɔe o. Ta míayi ɖe nudodowo ƒe kpɔɖeŋu bubuwo dzi. Ne míekpɔ nɔnɔmetata kewo le fia, míakpɔ afɔkpa. Míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe afɔkpa me alo mída afɔ afɔkpa me. Mída afɔ afɔkpa, afɔkpa ƒe nɔnɔme ɖe ke. Míeƒoa afɔ ɖe eme be míaƒe afɔa magaka anyigba alo magaƒo ɖi alo naneke magatɔ mí afɔkpa ɖe ƒe nɔnɔme ke. Nɔnɔme bubu tse ya yi ke. Ta míeƒoa afɔ, míeƒoa afɔ ɖe eme, míeƒoa afɔ ɖe eme. Abe aleke míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe enuɔ me, awuɔ me, míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe awu me. Nenema ke míeƒoa mía ɖokuiwo ɖe afɔkpa hã me. Ta mízã do, mígblɔ be do afɔkpa, do awu, do agbote, do atakpui kple bubuawo. Ne ame ɖe nya nu yi ke mígadoa yi ke nye avɔnua, ame ate ŋu ana mí míanya le míaƒe dzeɖoƒea ne míaƒete míasrɔ̃ nu tso eŋu. Míagakpɔ nu bubu tsɛ nye kamegoe. Kamegoe, mídoa kamegoe, mídoa godetse alo godi dzĩ. Godi dzĩ hã mídonɛ. Ta míagakpɔ míaƒe afɔwui. Afɔwui hã ɖe mídonɛ yi ke yevuwo yɔ be socks. Socks. Míakpɔ afɔkpa hã. Ta woawo nye nu yi ke mídona. Ke ne míkpɔ nɔnɔmetata bubua, míakpɔ be ŋutsuwo wota avɔ, wota avɔ ɖe abɔ. Ta avɔ ɖe abɔ alo da avɔ ɖe abɔ. Woda avɔ ɖe abɔ. Míta avɔ ɖe ŋuti. Ta míagazã míaƒe avɔ ke. Ya tse míakɔ zi geɖe be míta avɔa, míkɔ avɔ to na míaƒe megbe. Ta woda avɔ ɖe abɔ. Le kuma woda avɔ ɖe abɔ eke. Wodena ɖe emia ne wo be ne wota da avɔ ɖe abɔa zi geɖea wodɛ ɖe emia ƒe abɔ dzi. Ta sigbe nye avɔ dada ɖe abɔ. Ta ne míekpɔ be ame ɖe da avɔ ɖe abɔ abe leke wòle míaƒe nɔnɔmetata dzia, mígblɔ be amea eda avɔ ɖe abɔ. Menye be edo avɔ ɖe abɔ o, eda, eda, eda avɔ ɖe abɔ. Ta vovototo le do kple da dome. Do zi geɖea míƒoa mía ɖokuiwo ɖe enua me. Gake ne wobe daa, efia be akɔ nua tso teƒe ɖe ava kɔ da ɖe woƒe abɔ dzi ta woda avɔ ɖe abɔ. Avɔ ɖe ŋui. Míaƒe ŋui ta míta avɔ. Ke le da gomea, míkɔ avɔ pɛtɛ doa ɖe dzi. Míkɔ avɔ do ɖe dzi. Míkɔ avɔ do ɖe dzi. Mída avɔ ɖe abɔ. Da avɔ ɖe abɔ. Ne biabia ɖe lia, ame ɖe, amea ate ŋu ade ɖe míaƒe dzeɖoƒe ne mí, ne míabe te mía asrɔ̃ nu tso eme. Míagakpɔ míaƒe dɔwɔnya bubu yi ke nye tsyɔ. Tsyɔ alo gba avɔ. Tsyɔ alo gba avɔ. Tsyɔ. Tsyɔ. Ta zi geɖe ne be tsyɔ alo ame aɖe tsyɔ. Zi geɖe ne míbe ame aɖe tsyɔ avɔa, efia be ekɔ avɔ kɔ bla ɖe eɖokui ŋu alo kɔ tsyɔ eɖokui ɖe avuvɔ ta loo alo nane ta alo amea ƒe lãme mele kɔkɔ o. Zi geɖe hã míkɔ avɔ katã kɔ bua míaƒe ta. Nenye be avuvɔ le mía ŋua, míkɔ avɔ mí o. Vevietɔ le Ghana ne míabe mímlɔ anyia, avɔ mítsyɔna. Mítsyɔ avɔ. Mítsyɔ avɔ. Enye nɔnɔmetata gbãtɔ yi ke míkpɔ. Ke ne mígalé ŋku ɖe nɔnɔmetata evelia ŋua, míakpɔe be eya tse egba avɔ alo Ta dɔwɔnya yi ke míezãna ɖe nɔnɔme ke me mele kple nɔnɔme ke míada lia, yae nye tsyɔ. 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 Tsyɔ avɔ. Alo Tsyɔ. gba avɔ. Tsyɔ. Gba. Ya koe míeyɔe. Tsyɔ. Tsyɔ avɔ. Alo gba avɔ. Ta míatɔ zã nu bubu ɖe sia ɖe akɔ tsyɔ mía ɖokuiwo. Míatɔ zã nane abe blanket, duvet kple tɔtɔewo katã akɔ tsyɔ mía ɖokuiwo alo akɔ gba ne mía ɖokuiwo kple abadzivɔ míakɔ gba ne mía ɖokuiwo. Míagalé ŋku ɖe tsyɔ ke ŋu. Ta ne míkpɔ dɔwɔnya tsyɔ kea, ne míkpɔ nɔnɔmetata kea, womekɔ avɔ kɔ tsyɔ wo ŋui pɛtɛ o alo ŋutilã katã o. Gakea ekɔ avɔ la alo takuɔ kɔ tsyɔ na eƒe ta kple eƒe kɔme ko. Ekɔ avɔ la kɔ tsyɔ na eƒe ta kple eƒe kɔme ko. Ta etsyɔ nu ta. Ta míagblɔ be etsyɔ nu ta. Zi geɖea mía tɔwo mozlemiwo yewoe tsyɔ nu ta sigbe míkpɔ mía tɔ mozlemiwo yewoe tsyɔ nu ta míkpɔ alo mozlemtɔwo yewoe tsyɔ nu ta sigbe míkpɔ. Ke míagakpɔ nɔnɔmetata bubu nye dɔwɔnya yi ke ŋu míagalé ŋku ɖoa, míakpɔ gba, gba, egba avɔ, egba avɔ alo egba akɔ. Ta ne míbe wogba avɔa, efia be wogba akɔ, ekɔ avɔ ko kɔ ta ɖe ta. Eta avɔ ta ekɔ avɔ kɔ va eƒe akɔta kɔ susɔe kɔ mlɔ edzi ya wòde kɔe be wòase ɖe eŋu be magage le eŋui o. Ta ekpe akɔ elabena míaƒe ŋutilã ƒe akpa sia míeyɔe be akɔta. Ta ekpe akɔ. Eto vovo nɛ be woasa avɔ ɖe ali. Avɔ sasa ɖe ali alo woate ɖe alia, eto vovo. Wota avɔ ɖe ali ye ke eto vovo ne be woagba akɔ. Le míaƒe nuto ɖewo mea, mízã da, avɔ kple gba. Gba gba avɔ wo katã wonyena enya ɖeka. Gba kple da wo katã wonyena nya ɖeka le míaƒe eŋenuto aɖewo me. Ke nɔnɔmetata bubu yi ke míagakpɔ alo dɔwɔnya ke ŋu míagalé ŋku ɖo koŋ yae nye bla, bla, bla ta. Ta ne míekpɔ nɔnɔmetata gbãtɔa, mía nɔvia ebla ta gake ne míekpɔ leke wòkɔ bla ta ɖa, míakpɔ be vovototo ka míate ŋu ade gbãtɔ kple evelia dome. Vovototo ka míate ŋu ade tababla gbãtɔ kple evelia dome. Ne ame ɖe nyia, nede ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne míaƒete míasrɔ̃ nu tso egbɔ. Míezã taku kɔ bla ta alo avɔ kɔ bla ta. Ta ne nye mebe mabla ta fifi lae, leke mele avɔ wa gbe ke? Ta maŋe avɔ ɖe akpa eve ɖe, maŋe ɖe akpa woame eve. Ne meŋe ɖe akpa woame evea, magaŋe fi ɖe edzi be wòasẽ ɖe nye ta. Ne me wòsẽ ɖe nye ta vɔa, wòsẽa, ke Ta ne mikpɔ mɔa, le mía eveawo domea, sigbe mibla tae nɛ. Etoa nabu ɖe eme. Míaƒe ɖa, zi geɖea míaƒe ɖa pete tsɛ abu ɖe takuɔ me alo enua ke mikɔ bla eta me. Gake zi geɖe tsã mígabla ta yi ke fia be. Medi be míaƒe ɖa, vevietɔ mía nyɔnuwo, nyɔnuwo koŋue bla ta. Medi be míaƒe eɖa bete nebu ɖe takuɔ me o alo nua ke míkɔ bla eta me o. Ta ne míekpɔ nɔnɔmetata gbãtɔa, amee bla ta pɛpɛpɛ gakea eƒe ɖa alo eƒe ta ƒe akpa ɖe etsia yi ke míle kpɔkpɔ. Eƒe ɖa tsia yi ke míle kpɔkpɔ. Ke ne míekpɔ nɔnɔmetata evelia ya, ebla ta katã abe le yi ke meblae eƒe ta ƒe akpa ɖeke megale dzedze o. Ta mízã taku kple avɔ kɔ bla ta. Ta tababla ele vovovo, ele mɔ vovovowo me le atsyɔ̃ɖoɖo me. Yeah. Zi geɖea mía nyɔnuwo koŋ yae bla ta. Míbla ta. Ta etso le yi ke ebla ta gbɔ kple maybe teƒe yi ke etso alo kɔnu yi ke wɔe lea, ya ya fia eta ke kume ebla gbɔ. Ta emegbea míava ƒo nu tso le kume wokɔ bla tae. Nu ka wòfia? Ame ne bla ta, ese ɖe miame, ese ɖe ɖusime, ese ɖe titina, eble ɖe asi le eɖe ŋu wòle wo megbe. Nu ke nye wobetea gɔmesese le wo si vovovo. Ta wo megbea míava lé ŋku ɖe eŋu. Ne ŋutsu tsɛ bla ta, nu ka dzɔ hafi ŋutsua bla ta? Elabena zi geɖe mía nyɔnuwo koe bla ta. Ta emegbea míava lé ŋku ɖe ekemiwo tsɛ ŋu. Akpe míagakpɔ bla bubu, míagakpɔ dɔwɔnya bla bubu. Ta ne míekpɔ mía nɔvia nyɔnua, míakpɔ be ebla bɔdisi alo ebla brazier. Ebla bɔdisi ɖe fia be me be maganɔ dzedze o. Ekɔ eƒe nu kɔ de bɔdisia me be maganɔ dzedze o. Le egbeŋkekewo me tsɛ míakpɔ be míaƒe ŋutsuwo wole tayi tsɛ bla, abla kɔla aha abla kɔla de eme ahe pinti wòalé woƒe kɔ. Aha vevietɔ ne woyie ɖe yevudɔwɔƒewoe. Míagakpɔ beleti, beleti alo alidziblanu bubu tsɛ. Ta zi geɖe míaƒe ŋutsuwo koŋ ye bla beleti. Ta míakpɔe ɖa eya tsɛ ya tsɛ woakɔe kɔ to megbe. Woakɔe kɔ to megbea ade ekeme ahe ɖe fi yi ke yewo ŋutɔ wodi kɔ de gakpovie me. Woagakɔe kɔ de ekeme. Wobla dɔt. Zi geɖea ne wodo woƒe atakpui kple woƒe afɔ legbewua, ya wode eme. Ata legbewua, wode eme. Abla belt ɖe eme be wòali ɖe woƒe ali dzi maganɔ gege le wo ŋui o. Ah, wobla tae tsɛ, wobla bɔdisi tsɛ. Akpe. Wobla bɔdisi tsɛ. Dede wodo wodo bla bɔdisi tsɛ hã. Mɔɖegukui. Nyɔnuwoe nyɔnuwo koe bla bɔdisi akɔ lé woƒe nu. Aha. Yeah. Ta miracle ne nya ɖe lia, miracle míate ŋu abia alo míade ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mí ne mí ayi ɖe edzi kpla. Kpe nufiala ewoe ewoe fia nu hã ewɔ be nu ya nefia evivi abe ale tɔ ko ɖeko nègbɔna dzi ɖi ale be akɔ nuawo ko able ta ada ɖe abɔta ate ale nèble ta nyuie kple tɔmɔ hã enyo akpe ewoe wò dɔwoe fia nu mi egbea hã ta abe efo Wonder David Paloma ega be tsɔ avɔ le anyimlɔɣi abe egblɔe va yi ta ma nenɔ avɔ tsɔtsɔ gblɔ ma ale be efo Wonder amegavi hã be woe le dɔ dzi le o nufiala kafui ta. Le afia. Ke míaƒe Ke eh, agbalẽdzigblẽawo alo míaƒe moderatorwo eh, enya aɖe le mía sia ne míaƒe nufiala Kafia. Kafia yi dzia. Míeda oh, míeda akpe nɛ kaka very ele very emia fiam ale he you know the differences between those small words and and the differences le míewɔna nu mawo gbe sia gbe gakea you know míekɔna susu dena ŋuti nenema. So it's a it's very interesting. Akpe. Yo, akpe. Yo, mereko nya bubu aɖe gale ame aɖe si hafi ne nufiala na ayi dzia. Yo, nufiala ke mereko yi dzi. Yo, akpe. Míagayi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi. Ke akpa ke míɖoa, míaɖe asi le míaƒe avɔwo ŋu. Míaɖe asi le avɔ kple awu nu ke míwo ƒete ŋu. Míage ɖe akpa bubu yi ke nye ne mído avɔ alo mído awuawo vɔa, enuwo ko mída ɖe edzi alo nuwo ko míkɔ kpee ɖe eŋu yi ke be míenɔ atsyɔ̃ɖoɖo nyuitɔ mea, míalé ŋku ɖe yewoe ŋu. Mído nuwo abe mído nanewo ɖe ekɔ, alɔnu, abɔdome, míaƒe to kple teƒe bubuwo, afɔ kple alɔnuwo ta míalé ŋku ɖe ekemiwo tsɛ ŋu. Ta ne míekpɔ nɔnɔmetata gbãtɔa, míakpɔ be mía nɔvia ele atsyɔ̃ɖoɖo ɖe me. Atsyɔ̃ɖoɖo aɖe me. Ne míekpɔe tso eƒe ta gbɔ, eƒe to gbɔ va dzi va se ɖe eƒe alɔnua, míakpɔ be nanewo le eŋu. Nanewo le eŋu. Ta ne míekpɔ toa, míekpɔ be edo toge. Edo toge. Do alo ede toge tome. Edo toge alo ede toge. Ta míezã de alo do na dzonu, toge kple kɔwla alo kɔga. Ame aɖewo tsɛ woyɔe be kɔwla. Mía míeyɔe be kɔwla ke ame bubuwo tsɛ woyɔe be kɔga. Ne ŋkɔ bubu ɖe gale yi ke mímete ŋu ɖe ŋkɔ nɛ oa, míɖe kuku be amea nede ɖe míaƒe dzeɖoƒe ne mí be míaƒetea míasrɔ̃ nu tso eme. Ke míde dzonu tsɛ ɖe kɔ. Ne míekpɔ míaƒe dzonuwoa, míde míaƒe dzonuwo. Mído míaƒe dzonuwo tsɛ ɖe kɔ. Mído míaƒe dzonuwo tsɛ ɖe kɔ. Abe ale ke míekpɔ Dana mi wòdo dzonu ɖe kɔ va egbe ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe enya kpɔ nam papa. Edze agbagba. Eka ya. Ta mído dzonu tsɛ ɖe míaƒe asiwo. Mído dzonu tsɛ ɖe míaƒe asi abe ale ke míekpɔe le nɔnɔmetata me. Ta dzonua míkɔ mía míkɔe ɖe asi. Ke mídee míaƒe asi me. Míwɔ asie ɖe ade me be wo katã nayi ɖe asi na mí. Ta mídoa dzonu ɖe asi alo dea dzonu tsɛ asi. Mídoa dzonu ɖe míaƒe asi. Míetɔ doa dzonu ɖe míaƒe abɔdome tsɛ. Doa dzonu ɖe mía. Mídoa dzonu ɖe míaƒe abɔ dome abe leke míekpɔe le nɔnɔmetatawo me va yia, mídoa dzonu ɖe míaƒe abɔ dome tsɛ hã. Ta eyae nye dzonu toge kple kɔga alo kɔwla ƒe akpadzi tsɛ. Ame aɖewo tsɛ wokɔ dzonu kɔ de ta. Ne wobla ta vɔa, hã ne wobla ta vɔa wokɔ dzonu akɔ asa ɖe edzi. Abe leke mebla ta vɔ le ŋkume ko. Mída dzonu ɖe kɔ e míaƒe eta tsɛ. Mída dzonu ɖe míaƒe eta alo míaƒe ne míbla ta vɔ mída dzonu tsɛ ɖe edzi. Dzonu mídoa dzonu ɖe míaƒe kɔme, míaƒe alɔ kple míaƒe abɔ dome. Mídoa dzonu ɖe míaƒe afɔ tsɛ, sobome, míaƒe sobome. Ahaa. Eklo dome alo sobome. Mídoa dzonu ɖe míaƒe sobo alo míaƒe klo dome alo míaƒe afɔ. Akpe. Ke ne ŋkɔ bubu ɖe galia, mía ate ŋu ade ɖe míaƒe dzeɖoƒea ne mí be mía alé ŋku ɖe ŋu. Míabe Ke, míasrɔ̃. ah, Ke alimetɔ ɖe. Aha. Mídoa dzonu ɖe míaƒe alime tsɛ. Mídoa dzonu ɖe míaƒe alime. Dzonu alime dzonu tsɛa, ele vovovo. Eɖe li ke mídoa ɖe míaƒe enu te yi ke be ame aɖeke mekpɔnɛ o. Ame aɖeke mekpɔe o. Gake eɖe tsɛ li ke ne mído nu vɔ tsɛa, míga ɖe edzi ya ya ame sia ame ate ŋu akpɔe. Aha ta mído dzonu tsɛ ɖe míaƒe alime. Agbe. Míagayi ɖe nɔnɔmetata mamlɛtɔ dzi alo susɔetɔ dzi yi ke nye míaƒe dɔwɔnya yi ke nye ɖɔ, ɖɔ, ɖɔ kuku. Ɖɔ kuku alo gaŋkui. Ame ɖewo tsɛ wogayɔe be tsitsi, tsitsi. Ta míekpɔ be míaƒe foa eɖɔ kuku, ele kuku me, eɖɔ kuku ɖe ta. Eɖɔ kuku. Ke míagakpɔ mía nɔvia tsɛ eɖɔ gaŋkui alo tsitsi. Ɖe. Aha. Meɖɔ eɖe yi ke tsitsi alo gaŋkui. All right. Ah. Ta egbea mísrɔ̃ nu tso dɔwɔnya ŋu. Dɔwɔnya yi ke mísrɔ̃ nu tso dɔwɔnyawo ŋu abe tsyɔ, gba, ta, do, ɖɔ, bla kple bubuawo yawo ke nye dɔwɔnya yiwo ke míesrɔ̃ nu tso míaƒe nudodowo me alo dɔwɔnya yiwo ke míezãna le míaƒe nudodowo mea. Woawo nye dɔwɔnya yiwo ke míeƒo nu tso wo ŋu egbe. Ta Sorry. Lady Odo Gankuya Ata. Oh, Egblede, you said it in a different do Edo lo Edo. No, wait a minute. Edo Kuku, right? And customer. Ta Danami. Meɖe kuku alo ame yi ke do Franse gbea ate ŋu aɖe dɔwɔnya kewo míƒo nu tsoea, ate ŋu aɖe wo gɔme na mí le Franse gbe me be míatsa míagasrɔ̃ ya tse akɔ kpe ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ ŋu. Ta mayɔ wo ɖekaɖeka be ya tse ate ŋu aɖe egɔme na mí. Yo, akpe akpe nufiala ɔbe da enyo enyo nam le mía dome ye nye míaƒe Franse eh, agbalẽdzigla ta yi ke wo kpli mía aɖi fia mía. Yo. Mɔre kuku yo. Ta da enyo. Yes. Dɔwɔnya gbãtɔ yi ke míakpɔa. Dɔwɔnya gbãtɔ yi ke míakpɔa ye nye tsyɔ. Yeah. Tsyɔ. Ta abe leke mítsyɔ avɔ. Metsyɔ avɔ. Eh, Avɔ leke metsyɔ avɔ. okay. Mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ ma ada akpe ne ɖaka fli ɖe edɔ ya wɔm wole ta. Ah, ke ma míayi dzi kpakple frappe. Tsyɔ avɔ. Avɔ euh, le French ma ye nye pagne. Porter un pagne ou couvrir. Atsɔ avɔ couvrir d'un pagne. Yo, akpe. Yeah. Se couvrir d'un pagne. Yeah. Ta dɔwɔnya bubu yi ke ŋu míaga mígalé ŋku ɖoa ye nye gba. Gba. Okay. Gba. Ta. Um, me me meŋlɔ nua ɖe ɖoɖo yi dzi ne eyɔe ɖo. Um, medze gɔme tso ta afɔ va yi Okay. ehɛn ta avɔ uh, do awu ta um, mate ŋu ayɔ wo ɖe ɖoɖo ya dzi me ne wɔe ɖo tsã ma uh, ayi dzi kpakple ale meŋlɔe da ɖi ɖoa. Akpe. Ke ta avɔ porter un pagne uh, ewɔ demonstration be uh, ale ne woata avɔa ale be uh, le French ma enrouler autour de la hanche. Hanche nye ali. Ata avɔa a enrouler uh, le pagne autour de la hanche et rouler sur lui-même à la taille pour former une jupe. Ale be ne exatse ɖe ɖokuiwò ŋutia, ava nɔ abe ke edo skirt ene alo edo slit ene. Ema ye nye be um, enrouler sur lui-même à la taille ye nye ali pour former une jupe. Jupe nye anɔ abe ke ɖe nèdo slit ene. Akpe um, sa avɔ, sa avɔ, woase attaché, attaché, enye sa attaché le pagne à la hanche ou au cou. Ne woase ɖe kɔa, enye au cou, attaché au cou. Ale be sa avɔ attaché à la hanche ou au cou. Merci. Do awu. Do awu. Porter un habit awu alo woado atawui, pantalon, porter un pantalon. Awutewui, porter un sous-vêtement, sous-vêtement. Fia be ele awua gɔme, awutewui. Porter un sous-vêtement. On peut aussi porter des chaussures, afɔkpa. Porter des chaussures, afɔkpa. On peut porter des soutiens-gorge, bra. Bra, body alo, nenema mi yɔnɛ. On peut porter des bras, des soutiens, soutien-gorge. Soutien-gorge, English over bra. Enye soutien-gorge le French me. On peut aussi porter des habits awu, awu, atawui, chaussettes. On peut aussi porter des chaussettes. Enye afɔwui. Da avɔ ɖe abɔ. Da avɔ ɖe abɔ. Porter le pagne sur les épaules. Et la plupart des temps, porter le pagne sur les épaules se fait par les hommes. Egblɔ be ŋutsuwoe dana avɔ ɖe abɔ zi geɖea ŋutsuwoe dana avɔ ɖe abɔ. Ale be wodanɛ ɖe emia dzi ta meme ɖe na míaƒe nu nukpɔlawo be porter le pagne sur les épaules, épaule gauche. Tsɔ avɔ ema se couvrir d'un pagne ou se couvrir d'un foulard. Foulard enye taku. D'accord? Atsɔ eta alo wòava kɔme na wa. Se couvrir d'un foulard. Taku. Avɔ, le pagne. Bla ta. Ne woade kɔnua, efia be nouer. Nouer le, un foulard. O ble ye wote kɔa, enye nouer. Donc, nouer un foulard. On peut aussi porter des ceintures et la cravate. Eya taille ŋutsuwo blana ɖe kɔa, enye cravate. Efia be woate ŋu ablae hã. Next enye enudodowo ɖe asi, des bijoux, eto kple asi. Porter des bijoux. On peut porter des bijoux au cou. Woatui ɖe kɔ. Des colliers. Dzonua, woyɔnɛ be perle. Donc, on peut porter des perles au cou, au pied, sur les bras, à la hanche et au genou. Míegbɔgblɔ le fia be míate ŋu ado dzonu ɖe asi, ekɔ, ali kpakple eklo. Akpe nu yiwo me just da ɖi ɖe French me ma akpe. Yo, merci beaucoup, madame. Thank you Merci. so much. Akpe, akpe na mi kple míaƒe nufiala Kafi Atɔnu. Merekɔ ne ma woyɔna ŋkɔ ŋkɔe ma. Atonu. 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 Yo, ta míaƒe Atonu. nufiala Kafi Atonu tso Eʋegbesrɔ̃ƒe alo the Department of Ewe Education, suku kɔkɔ alo university le Winneba. Ta ye fie ŋua mi gba. Ta miekpɔ ale wo efia mi. Ale wodona nue enu vovovo tso ale wotana avɔ, wosana avɔ ɖe ali, va ɖo ale woda ne nyɔnuwo ale woda toge, ekɔga, dzonu kple tɔmɔ ke ta akpe akpe akpe. Ale be akpe ne míaƒe agbalẽdziglawo katã da na mi, da Vero, da Fo Saros kple da enyo míaƒe Franse agbalẽdzigla yi ke ɖe Franse nyawo me na mi fia. Yo, akpe ke anyinɔƒe ame ɖe ku enya aɖe le mia si ne míaƒe nyaselawoa hafi ne mía ase bɔbɔbɔ aɖe elabe menya be Davi kafui etso bɔbɔbɔ ɖoƒe ta míaƒo bɔbɔbɔ aɖe ɖa. Miracle. Miracle. Miracle yi dzi yi. Ekpɔtɔ dɔwɔnya ɖeka enye ɖɔ. Woaɖɔ kuku alo woaɖɔ gaŋkui. Ɔ dɔwɔnyawo le French mea enye le verbe. Le verbe d'action. Verbe d'action. E ke dɔwɔnya yi ke nana wɔ action ɖea. Okay. Ale be ɖɔ. Still le French a e porter. Porter gaŋkui lunette. Lunette. Okay. Lunette. Lunette enye gaŋkui. Porter des lunettes. Et kukua chapeau. Porter chapeau. Chapeau. Okay. Akpe. Yo, Thank you. Akpe, akpe, merci beaucoup. Merci. Ta nye gaŋkui nye lunette. Lunette. Yeah, Eh, ta yeah. ta mama mama Vero eh ta ke o français ma ta ne mia mieva nyitsɔ ke megbɔna bia ge be mama Vero mereku le ke woyɔna gaŋkui aɖe nu ye elabe Des lunettes. Yo, akpe akpe. Yo, mereku ke nya ɖe le mia si da na mi kple Fosaros ne míaƒe nyaselawoa. I think I'll just hang on to the lunette with Lunette. for next time. Lunette. Chapeau. Chapeau ye kpokpoe me ma. Yeah, Chapeau. chapeau. Uh-huh. Pantalon yenye yenye trousers. Atawi. Atawi. Okay. You. Yeah. Culotte. Enye atakpi. Culotte. Culotte. Yeah. Me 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 wɔ ɛma ɛgba ɔlɔ ita doc mɛgakɔ ɛma o. Yo, nye ba kɔ ga kpere. Wilo ya nye me ya nye me si kɔ pantalon me nya be wonɔ gbɔ egba ke. Culotte. Culotte a mi mi do ifu keke. Culotte. Yeah, nye hã medi be mada akpe na ame ɖe sia ɖe. Aƒenɔ kafui. Míabe eza do le mia gbɔ gake hã ele mia ŋu ta akpe na wò. Mawu ne yra wò se. Akpe akpe mi dze agba fifia. Doc hã doc hã le afi ma. Oh, Dr. Dogbe. And Head of department. Okay, prof. Wodo na mi. Prof, akpe na mi. Míabe eza do le mia gbɔ. Actually, oh, oh, no, no, yeah, almost 2 hours because of our time change, because of the US time change. Yeah. It was rather, almost 2 hours for them. Yeah. So, Yeah. that gonna be. Akpe, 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 akpe. Nu ya miefia mi gba Very nice. enu gã ŋutɔ nye ya miefia. Ale be Davi nufiala kafui edze agba ale be ale wòfia nue ko ewɔe abe ale model wɔna dɔ ne nye menya leke woyɔna model ɖe mi ʋegbe me o. Ye mia nufiala mi le afi ma leke woyɔna model ɖe ʋegbe me. Ah, okay. Let me have a Ame yi ke awɔe nakɔ aha alo wotse nasrɔ̃ nu tso egbɔ. Ye ma ye ma ta bala ne ne wɔe na anyo ŋutɔ akpe. Ɖeɖe fia alo? Ema. Ɖeɖe fia. Show, show and tell. Show and tell. Show and tell. Nɔnɔmefiala. Nana miwo be ʋegbe me lo. Maybe show and tell. Like show and tell. Show and tell enye ʋegbe. Show and tell. Okay. Of Akɔ fia, efia mi ye negble hã alo fia gble, fia gble. Fia gble, fia gble, Fia. tso etɔ. Gble, say it. Yo. The fia. Should be fia is teaching. So which one is look? I mean show, show. Eh, fia is the same as show, isn't it? Oh no. Okay, but I know there's another way you can but fia, you know, fia makpo, you know, show me, let me see. So I know I can say fia. In my other, I can say fia. Yo, akpe, akpe. Ke bɔbɔbɔ aɖe le afia. Never. Ne nya ɖeke megali o. Never, never, never. Never. Yo. Ta etso efa dzi nam, efa dzi nam bɔbɔbɔ band gbɔ. Eye woƒe nu ya, woƒe dzesi kaƒo dzesia le afia. Eh, ta nenye be mie be yewoa akɔ woa woƒe kaƒo dzesi le afia mia ayɔ ale be ko ne miekpɔe hã miekpɔe be wo dɔ wɔ ge nyuie. Eh, ta míeda akpe na wo be wokɔ woƒe ha ya da ɖe afia míeƒo ge fia. Ta egbɔna. Yo, ta akpe na mía ke nufiala Kafui atɔ nu kple Dr. Dogbe be mienɔ zã dzi ɖe mía ŋu abe ale wogblɔe va yia. Ta mi se bɔbɔbɔ ya ne mía akɔ awuwu elã me. Matso ɖe ŋu. Miɖoa míaƒe yema yema dome David Kafui le. Nyama ɖewo nyama ɖewo dzi tɔ ko míeɖona ta. Here, here, here I come again. Therefore, hear me, Namiako, Namiako, David Kafui. David Kafui, yo. Hear me, Gbɔna ma. hear, hear me. I'm looking for that word that says show me. Yo. David Kafui, ele ele nu ya dzi lo. Eh, aha. Alime wòle. Hey, Emma, Alime, Alime. Ah, ẹ̀kọ́ àbọ̀ ọ̀tá ẹ̀ta àbọ̀ Emma. Wait, Namiako. Yeah. Yemala. Akpe akpe. Akpe akpe akpe. Yema yema. Akpe akpe katɔ hã míegaɖi eme. Anya Ye edome. Yo, ta míekpɔ le wo dome. Yema yema. Ta efa dzi nam wowoe eƒo ha ya le be woƒe kaƒo dzesi alo woƒe nɔmba ema le afi ma ta ne wodzi ma na a aƒo nu. Ale be ne ame aɖe nya wo hã woate ŋu agblɔ na wo woate ɖe mía ŋuti. Mía woƒe míaƒe wɔna dzi ɖeka aɖe. Ale be enya be mía eh, a akpe ɖe wo ŋuti alo mía support wo elabe hafi míana ge be woanɔ edzi yim elabe wobe ne atsi meli nena ke eh, atsidɔla hã womanyi na wo ge o. Ta dzi me kplɔlawo na akpe ɖe wo gbagba dzem elabe míaƒe ɣeɖuɖuawo wonye míaƒe nu vevi aɖewo siwo ke eh, wonye nu yi ke ena nye eʋawo abɔbɔbɔ agbadza eh, atsi agbekɔ kple xemewo katã yi wòkɔ kpe ɖe míaƒe gbegbɔgblɔ ŋu ta be Yo. Ke ewɔ be ezã hã do le eh, míaƒe nufialawo gbɔ elabe fiawo va eh, game woti time ta fifia gawo kple eh, miniti blatɔ̃ kple asike nyea na ye le wo gbɔ gake wole mía dome eya ta ke míako egbãtɔ hã se ɖe ya ale be eh, ke be Mawu kpɔ mía eh, ne mi ɖe gbɔna ke míega egodo ge ale be ne mía ayi eh, ta ne biabia aɖe le ame aɖe si alo be yeaƒo na mía nena ne míanya ale yi ke míawɔ eh, ta akpe na mi ake míaƒe nukpɔla kple míaƒe nyaselawo eh, kple míaƒe nufiala eh, ta Kapi Atonu kple Dr. Dokuko eh, University of Education kple míaƒe eh, wɔnadzikpɔlawo eh, ta Vero eh, ta Enyo Taro eh, kple ta Nami eh, akpe na mi. Eh, ye ma ergo nya aɖe le mía dzi agblɔ na míaƒe nyaselawo ƒe nya ayi. Akpe míeda na ame sia ƒe enukpɔlawo, nuselawo katã wole zã me kpli mí. Míaƒe kɔkɔmetɔwo hã wole zã dzi kpli mí. Dr. Dugbe kple David Kafi. Akpe na mi kaka. Míedo gbe na ame yiwo katã ŋkɔ míese gbã o. Mímeŋlɔ wo be o loo. Yo, akpe akpe da da Vero. Yo, ergo enya bubu aɖe le ame ame aɖe dzia. Mía ayoa. Hey, subscribing. Subscribe, like, and share. Ta ye ma ergo mia subscribe. Eh, ɔbɛ ɛfo eh, tarot lɔ mia ƒo nu tso subscriber. Subscriber ye ma ka ɔbɛ Dr. Tope to ŋu va yi o. Eye nye be na aŋlɔ ŋkɔ eh, alo nakɔ eh, wò mi eh, wò emɔ dzesi akɔ da ɖe nuya me. Eh, ke nenye be míe nane wɔm esia yia, ke ekɔ ge be vava ge nakɔ tae nye subscriber. Ah, Ta ne be ne yi ɖe YouTube wa youtube.com YouTube ala mo hã eh, wɔ o u eh, u ve e eh, i sorry u tɔ ba le gbe ɖe me tɔtɔ dzesi Tɔtɔ dzesi. ehe kple esi yi ke mele vevem o me o si yi ke le abe xɔ yi ke to megbea ta ne yi afi ma dzi ko ne be tia na kɔ evava ge ke enane atitɔ ge nane dzi ko ke esia yi ne tia na nane wɔm evava ge etsɔ wɔna ɖe gale mía dzi ke nye Afrika ke tia ta yi míetso platɔ hã te ɖe akpe na mi tɔgbe. Yeah. Míegado. Bye bye. Nyagadogo. Nyagadogo. Akpe lo, akpe na mi. Nyagadogo. Akpe na Akpe, mi. akpe, akpe. Kele míagado gbe leke míegblɔ ge le French amewo le woa. Au revoir. Au revoir. À bientôt. Au revoir. À bientôt. Au revoir. Ok. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo ye. Awo blo awo blo awo blo ye. Awo blo awo blo awo blo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo ye. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo ye. Awo blo awo blo awo blo ye. Awo blo awo blo awo blo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo ye. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo blo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo blo nɔviwo.